Head Eestimaa inimesed, me oleme kõige tugevamad rahva ja riigina siis, kui me hoiame ühte, kui iga üks on väärtuslik, kui hoolitakse ja märgatakse mitte ainult jõulu ajal, vaid aasta ringi. Meie riik on tugevam siis, kui inimesed saavad kõikjal Eestis teha neile sobivat tööd ja saada võrdse töö eest võrdset palka. Kõik töökohad ei pea koonduma linnadesse. Selleks, et ka kaugemates Eestimaa nurkades töökohti oleks, on vahel vaja pisut tuge. Hakkame uuest aastast maksma Ida-Virumaal ja Kagu-Eestis loodavatele töökohtadele palga- ja koolitustoetust. Me kõik soovime olla terved. Samuti on vajalik kindlus, et arsti abi on kättesaadav kõigile, sõltumata inimeste rahakotist ja elukohast. Teadmine, et arsti abi on vajadusel olemas, olgu siis perearsti juures, haiglas või erakorralise meditsiini osakonnas, on turvatunde aluseks. Selle turvatunde tagamiseks suuname juba sellest aastast tervishoidu lisaraha. Ehitame üle Eesti tervisekeskused ning jätkame ravimihüvitise ja hambaravihüvitise maksmist. Tervise hoidmiseks peab ühise raha eest loodav elukeskkond ja avalik ruum meil tervisliku valiku lihtsaks tegema. Haiguste ennetamine, varajane märkamine ja kaasaegne ravi on eriti olulised laste puhul. Seepärast lühendame kõigepealt laste ravi järjekordi. Võtame riigi kanda kaasaegsete insuliinpumpade kulu, et tagada diabeedi lastele tervem lapsepõlv ning vanematele südamerahu. Meie lapsed ja pered vajavad turvalist ja tervet elu. Sellepärast jätkame võitlust perevägivallaga. Ohvriabi teenused on tagatud kõigile. Läheme hooliva ja koos töötava ühiskonnana vastu vabariigi järgmisele 100 aastale. Kaunist jõuluaega!